untuk tapeutôp sesuatu nyang na kode droe. Meunyoe tapeugah lé tanyoe, nyan chip nyan satu alat yang diciptakan untuk mengikuti jejak benda itu ke mana perginya. Lagèe bukan bak KTP, ya, bak KTP nanggroe maju, KTP nanggroe Indonesia, nanggroe. Ini nanggroe gob memang jiôn KTP nyan jiteupeu keunoe. Nah, bak ata kuneng lagèe kartu HP. Nyang inan meutuléh, bak watèe icok, watèe ipeugöt nyan, icok sidik jari nyoe, nyan dumpeue inan. Nyan watèe icok sidik jari, itipèk bak timah kuneng nyan. Meunyoe tanyoe na keujadian tajak rumoh sakét, hana jak tanyong tanyoe peue sakét. Phon ilakèe lé kad. Ilakèe kad droe. Nah, artinya kartu tanyoe, kartu identitas. Nyan icok kartu. Manyak-manyak kamoe nyoe, hana kamoe meuteumé chip. Pap jih, pap rumoh, pap nyoe, pap jih, nyan kamoe. Putra hai kheun pap jih nyan. Jadi mana beutôi kheun, lé buku nyang mana kheun geng pap rumoh. Pakon meunan? Hana akhlak lé. Nyan duek bak keudè kupi peugah haba. Abéh tapeugah, kurang lam keudè kupi tu. Kamoe peugah, kamoe tho. Kita bawa peugah barang kamoe tu jadi TikTok. Kita bawa kawan-kawan. Tapeugah gét-gét, TikTok katan tu. Imeu'en ureueng balak. Nyan abéh pakai sibok hana muphom cap, pipih keudeh. Meuri nyan até ka talon nyan pucat, sang-sang mak nyang nyan. Duek rayeuk nyan buh na bajôh, pakon abéh chip. Nyan ka stres ureueng. Nyan meunyo lagèe nyan keujadian ka keuneuk, "Wal asri innal insana lafi khusri." Manusia ini dalam merugi. Ureueng bah-bah watèe geujok lé Allah. Watèe al-waqtu huwa hayya. Nyan ka geupeugah. Nyan bak kitab. Dalam kitab Ayyuhal Walad, nasihat daripada Imam Al-Ghazali, nyoe kitab Imam Al-Ghazali. Nasihat-nasihat.